Mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene. Nĩ mũthenya mũseo, by the way, mwĩe watũnenga kwĩtha vamwe nenyu. Nyie kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mwe, kala kamwana ka kũya Ũkambanĩ. Na ũmũnthĩ in the building nĩna mĩrembo fulani, by the way, tũkwĩtha tũkũna story nayo. So tafadhali, etha nĩ ndĩwendee no kũmana ndio for the first time, make sure nĩ wa subscribe nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Ndikwenda kwananga much of your time. Nenda namba manenga kamwanya nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ matũkethya na matũtavya ũndũ metawa nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ ũla ũndũ nĩ mũtavasya. Na nĩambĩsya kw'oko kwa ũlwe kana nĩ kw'oko kwa ũmotho? Anyway, kw'oko kwa, hii ni mkono gani? Kũi kw'oko kwĩva? Kimotho for me. Kimotho, Kimotho. Kimotho. Yeah. This is kimotho for you. Kimotho ni huku. Kimotho ni huku. So tunaanza huku. Oh. So, kwa masyĩtwa wĩtawa ata? Nĩtawa Charity Mũtheu wa Sami. Yes, the Charity Mũtheu wa Sami. No, kw'oko kwa aũme. Nĩtawa Alma Mũtheu. Alma Mũtheu. Yes. So, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Charity Mũtheu wa Sami na twĩna Alma Mũtheu. Ndĩsĩ wa Sami kana iwau. Anyway, twĩtha tũkũna story na arembo eno. Ũmũnthĩ twĩtha tũkũna story na arembo ano elĩ vano, by the way. Nũndũ nĩkwĩthĩĩtwe kwĩna mokũlyo maingĩ. Are they sisters? Ũndũ nĩ masyaanĩswe. Ũndũ nĩ ma twin sisters. Anyway, mashabiki maitũ, mwĩkethe na wasiwasi nũndũ ũmũnthĩ twĩtha tũ clarify maũndũ vano katika studio sitũ sya Ekai Tũneene, na nĩmũtavasya Ekai Tũneene ĩthaa yetetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩsese kya Triple P TV. Na ninye nĩthaa ndeleva wa kĩlungu nĩtawa Robert Mwe. Wambenda no wĩmbatĩe kũya katika social media handles. By the way, Charity, mashabiki maitũ maile kũkwatya va katika social media handles? Instagram enkwata @Mutheu260. TikTok vaya ũimbĩthĩa ndiĩtwa Charity Mutheu. Yes. Katika YouTube, wĩ YouTube? Ndi YouTube, wĩ lakini Twitter? Ve YouTube twĩkaa lĩ andũ atatũ. Yes. Yĩtawa The Kenyan Girls Diaries. The Kenyan Girls. Vau twĩneenea ti ya girls ĩ yoka, lakini ma girls nĩmo me concerned mũno. Kwoou andũ no mathi maka subscribe. Yes. Methukĩsye ngewa ila tũnenganaa. Wendo wĩtha guest witũ, nĩtũkũthaũkya. Kwĩna namba ya simũ, maybe ve mũndũ ũtonya kwĩtha kwenda kwĩtha guest. No kwĩthĩa ndesĩ atonya mũreach va katika namba ya simũ. Twĩna Instagram page. Twĩna Instagram page, wĩthi o vau, ũ drop DM yaku, nũsũngĩwa ndatĩka ĩno. Yes. Wamĩta The Kenyan Girls Diaries. Diaries ama diary? Diaries. Nĩ diaries. Diaries, eh? Eh, diaries. So, mashabiki maitũ, twĩthe tũyatĩa mũndũ kwĩtwa Charity waya katika YouTube, amwe ena YouTube channel ĩtawa The Kenyan Diaries. Twĩthe tũyatĩa vau mũndũ kwĩtwa Charity mena Alma nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Naku Alma, twaile ũkwatya va katika social media handles? Nye mwĩmbĩthĩa TikTok Alma Mutheu, Instagram Alma Mutheu, YouTube Alma Mutheu. Yes. Ama Ekai Tũneene. Ekai Tũneene pia. Yes. Syonthe. Tũneene vau. Syonthe. Yes. Syonthe nĩ syakwa. No, ve ĩkũlyo, ve ĩkũlyo, by the way, mashabiki maitũ manethĩwe maitũkũlya. Kwani ko mwĩ sisters? Are you like blood sisters ama twin sisters? Kana kwĩlĩ atendi? Tũmatave kana tweke. Clarify maũndũ ano nĩ kenda wĩse kwĩthĩa. Nĩtawa Alma Mutheu wa Sami. Na etawa Charity Mutheu wa Charity Mutheu wa Sami. Yu ĩta ũyũ. Twins. Kana nĩ ũla mũkũmbe wangĩ no. Sami ti we ĩthe, ti we yu ĩthe itũ. Sami tiwe ndati. Sami nĩwe dad. Onakwa nĩtawa Robert Mwe wa Sami. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studios twĩna mũndũ kwĩtwa Charity Mutheu mena Alma Mutheu. By the way, nĩngwenda mwona vare katika comment section. Twĩthe tũineenania vau tafadhali. Nĩenda kuona mũkũlyo vala nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwakũlya mũndũ kwĩtwa Charity na mũndũ kwĩtwa Alma nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Karibu weni. Yeah. Na diaspora, andũ ala matenũkaa ta Alma Mutheu, Alma. Mũthenya wa mwisho kwĩnũka ũtambania ĩndĩ. Wa, vau nĩ waniweza. Nĩnachoma. Nĩnachoma. Lakini mwana ũcho, mwaka ono ũtatĩte. Nũtatĩte. Nũtatĩte. Nĩwĩnũkĩte mwaka. Ĩĩ, nĩwĩnũkĩte. Oh, bora sindu ninavikie. Eh? Ati? Eh? Hallelujah. Bora sindu ninavikie. Ndikwasya so, hallelujah. Wĩtho wĩnũka nini, Easter. Easter nĩyũkĩte. Easter nĩenda wĩnũke. Valentine nĩ yavĩtie. Valentine's andũ komenũkaa ĩndĩ. Valentine nĩ kyaũ? Na yu ũketha wĩna mpenzi. Ushago. Ndwĩnũka Valentine wathi ũcelebrate we nake. Mwanjĩsa kwĩtha na mpenzi ushago. Ayĩka ata ku? Kĩtumi nĩ kyaũ? What do you mean? Nũkũlya ekala ku ayĩka ata? Koguo bethe ekala no ethe, no. No etha e wa mũsyĩ wake. No ethe ayĩka ĩ, I practice agriculture, ĩla twasomaa sukulu. Agriculture ndwĩsa practice ya Ilovi. No wenũkie mũsyĩ ũthi wa practice. Etha e wa mũsyĩ wake. Wĩmaanisha ata? Ekala mũsyĩ kwĩka ata yi? Ninge o practice nini agriculture. Na kwĩ practice, in short, ndina mpenzi na njaetha na mpenzi ushago. What do you mean? Yeah. Ndwesa kwĩtha na boyfriend ushago? No. Charity, wetha na boyfriend ushago? What do you mean? Yani mwĩmaanisha inyuĩ mwĩ Mailovi? Twĩ Mailovi, lakini ona twĩ mũsyĩ. Nye nethaa kamwe kethaa ushago. Nethaa kamwe kethaa ushago. Wetha na na yu ngenũka, yu ngenũka ngĩkĩa ila nini sya Savco. Ila jeans sya Savco. Na Timberland singĩ syethĩa sile Timberland. Ti Timberland, ti Timberland origi. Syethaa syandĩke, syetawa Simba. We, ithuĩ twendete ala maumĩte Ilovi. Za grey. Twenda ma mũsyĩ. Twendete ala maumĩte Ilovi. Nye njaĩ na boyfriend mũsyĩ nũndũ naĩ mũndũ wa kaziawa mũno. My mom was very strict at that time. Kwani ũndũ matukũ ma mũtetha strict? Yu nĩwĩsĩ andũ imanenevie. Over 18, eh? Yu twanenevie. Kwanza mama ũkũkũlya. Yindi kwa ndo twetea mũndũ. Nĩwetele. Oh, by the way, oh yeah, true, true, true. So now, Charity. Mũsyĩ nĩ va? Mũsyĩ nĩ Kangundo. Ya, wĩ wa KDO. Nĩ wa KDO. Kangundo ti nini? Kangundo ti Tala. Ti Tala we. But ona ti Kangundo, lakini no Kangundo twĩ o Kangundo. Tala we. Lakini ithuĩ twĩ Matũngũlũ mostly. Matũngũlũ, wĩ Tala ĩ. Wona syĩma syĩ kũũ yũlũ. Syĩtawa syĩma sya Mwatate. Mwatate. Kwĩkw'a numĩte. Kwa mzee wĩtawa ata? Kwa mzee wĩtawa Sami, Stanislas Sami wa Ndombi. Yes, sir. Ndwamba ũsyaĩsya kamera kala wambe ũkethya mũno. Oh. No, asu makethaswa ndaĩa, ndũkatate ũchoma tafadhali. Asu makethaswa ndaĩa, mate nĩ awa. Nĩngũkethya nthĩ yakwa vaya. Etawa Sami, Stanislas Sami ya Nthũmbĩ. Yes, sir. Na inyakwa Agnes Mũsyawe, ngũmũkethya mũno. Na inyakwa ũngĩ wĩ vaya Masakũ, vandũ vetawa ata? Mbona ngũlwa? Ko twĩsĩ, mbona ngũlwa? Tũtavie. Ũkona mũsyai wa kaka. Inyakwa wĩ wa mũno wĩtawa, yes, Elizabeth Mutia. Yes, sir. Nĩngũmũkethya mũno. Nĩtwakũkethya mũno, onakwa mũsyai wakwa Elizabeth, nĩnakũkethya pia, nĩnakuongela. Hallelujah. Charity. No, not Charity, Alma. Yes. Naku mũsyĩ nĩ va, ndũsyaĩsye kamera, tũkethesye mami. Mũsyĩ kwitũ nĩ Masakũ, vandũ vetawa Wamunyu. Yes. A very small, small village. Yes. In Machakos County. Inyakwa etawa Elizabeth Mutia. Nĩmũkethetye mũno, mũno, mũno vala wĩ. Na of course, inya wakwa Agnes, na ĩthe wakwa Sami. Yes, sir. Yes, tuendee na kuna nesa, maũndũ nesa. Tena mũndũ kwĩtwa Charity na Alma. By the way, ekai nĩmũtavye kĩndũ, mashabiki maitũ. Ũmũnthĩ Charity na Alma nĩkwĩtha mau reveal, kũ reveal nĩ kwĩka ata na Kĩkamba? Kumĩlya. Kũ reveal nĩ kwĩka ata? Nĩmanya ũla Mũkamba. Kũweta ũw'o. Kũweta ũw'o. So, ũmũnthĩ Charity na Alma nĩmekwĩtha maiweta ũw'o. Mũkũlya ala mwĩthĩĩtwe mũikũlya, tafadhali, katika social media handles, nĩngwenda ũmwona vau katika comment section wĩthĩe tũkũnĩte maũndũ nesa. Mashabiki maitũ ma diaspora, by the way, nĩnĩendee no mwona. Nĩnĩendee no mwona mwĩ locked in kabisa. Mashabiki ma kũya Wamunyu kwa mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu, na mashabiki ma kũndũ kwĩtawa Tala, yeah? Na mashabiki ma Kitui, by the way, ũmũnthĩ mwĩ fully represented. Ninye, tafadhali, katika comment section mwĩkatate ũmbalũkya. Tũkũnĩte maũndũ nesa. Now, Charity. Yo. Alma. Alma. Oh, okay, Alma. Yo, kũnai, nĩ yo kana nĩ ĩso? Ĩso. Ĩso kũnai na maandamano. Manakwĩthĩie va? Manaũkwatĩĩe wĩ ngalĩko ĩva ya Kenya, ya Nairobi? Nyie mwenye manambĩthĩie nyũmba. Mi sikutoka. Nyie ndi, ni, wa? Ũũ ti mũndũ wa baba. Nilikatazwa. Ũũ ti mũndũ wa baba. Ũũ ti mũndũ wa baba. Definitely we ndwĩ mũndũ wa baba. Nye ndi mũndũ wa mũndũ. Lakini mwa ũte president mwako ndwaĩle kwĩtha wĩtũtavya ũndũ tũkwĩka. Lakini yu twasiata nenge. Twasiata. Tiasiata. Yes. So we ndũnanywa tear gas? Aye. Nye nĩnĩnesi ũndũ kũthi, na naseka nye nĩkale chao. Nyũmba. Nyũmba. Charity. Mũthenya wa tear gas, ũnamĩnyw'ĩla ngalĩko ĩva ya Nairobi? We, nye naĩ nyũmba. Onaku naĩ nyũmba. Kwani ũndũ mũta support Kalonzo? Kwĩ Kalonzo nĩ kingpin. Kingpin wa Ũkambanĩ. Lakini yu twĩkwatie mũtongoi. Twĩthi ũmwe, twĩ the country kũ spread peace. Nĩwĩsĩ yu mwete ngewa ingĩ. Andũ masindwe, masindiwe. Mathyũmũe. Mathyũmũe Kenya yende. Twambe ũ strategize maũndũ ma 2027. Maũndũ angĩ. Ti aĩ tũsyoke siasanĩ twaumie. Lakini mekwasya economy ĩilye na kawe ndũkwĩw'a economy. By the way, inyuĩ ũndũ mũtakwĩw'a economy ũndũ ĩilye. Lakini yu a maandamano asu maĩsoma naĩ kweli ma economy. Mainaĩ ma economy. Kweli. According to them, manasasya nĩ ma economy, manenda government ĩla ĩvo wĩse kwĩthĩa nĩ yathesya economy ya Kenya, nũndũ nĩ yambatie mũno. Maũndũ nĩ mambatie mũno. Mau maũndũ, lakini kwĩ kauti ya nĩ kĩu sense anything. It won't change anything. But it might. It might, it might not. Kwoou tũyĩsĩ, tũyĩ sure ona meka ũu. No meka ũndũ masya kĩla mũthenya, kĩla Monday, kĩla Monday, maisĩte kĩla Monday. Manaisye kĩla Monday na Thursday. Na Thursday. Yes. Nĩwĩsĩ, when a more powerful person aende hapo juu aanze kututetea, nĩtũtonya kwĩthukĩĩsw'a. Kũte ithyĩ tũyandamana tĩithyoka. Yes. Actually, last time wauie mũtu, wauie mbesa siana ata? Nye. Mwa, ona ndililikene, lakini mwa mũtu mwa nũwambatĩte mũno. Wĩna, na mauta. Wathĩie one chao, 130? We, mũtu tũwa mbesa siana? Yani, Charity, mũndũ kwĩtwa Alma ndesĩ mũtu uma mbesa siana ata? Wa ngima? Wa ngima. Onake o ndesĩ. Wa ngima twa range ĩte vau 130. 130 something. 130 kĩndũ. Mashabiki maitũ, definitely, mwew'a mũndũ kwĩtwa Charity akwasya mũtu uma 130, no mũmanya ũsu ndekalaa Kenya. Ethĩwa wĩkalaa Kenya, she's very rich, very rich. Mũtu, for your information, mũtu oyu wĩ 230. Okay, ũkw'a nye njĩsaa ngima. Oh, ndwĩsaa ngima? Wĩsaa kyaũ? Chapati. Na chapo. Mũsele. Okay, mũtu wa chapo, kĩndũ mbesa siana? Ũsu wĩ manele. Ũsu wĩ sure nĩ manele na kĩndũ. Anyway, mashabiki maitũ, nĩnĩende ũmwona katika comment section na mũkũnĩte maũndũ nesa. Ũmũnthĩ katika studios twĩna mũndũ kwĩtwa Charity Mũtheu na Alma Mũtheu, na no mwĩw'a nĩ ma sisters. Lakini kĩndũ kĩla tũtanamba clarify nĩ ma twin sisters kana, by the way, ũla mũnene mbee ũngĩ nũ, ũla mũkũũ mbee ũngĩ nũ? Kwa guess. Kwa guess. Mashabiki maitũ, tafadhali, katika comment section, guess mũndũ ũla, guess nĩ Charity mũkũũ mbee wa Alma, kana nĩ Alma mũkũũ mbee wa Charity, kana nĩ ma twins. Lakini ona ma twins nĩ wa metha, ve ũla waumie mbee, na ũsu wa kelĩ. So, ũla wauma mbee nĩwe first born. Mathethaa mavw'anene piũ. By the way, neew'a kĩndũ kya mũthemba ũsu. Neew'a ma twins ve ala methaa mathianene, na ve ala angĩ matethaa mathianene. Ala methaa mathianene metawa ata na Kĩsũngũ? Identical. Identical. Ala matethaa mathianene? Fraternal. Fraternal. Okay, thank you. Thank you. Ũmũnthĩ no nasoma kĩndũ nyie ndithaa nĩsĩ, lakini anyway, Ngai nĩ mũseo. So, mũndũ kwĩtwa Charity, high school wasomea va? Nasomea sukulu yĩtawa Tawa Girls. Tawa Girls. Mashabiki ma Tawa ala mwasoma na Charity. Ve, okay, girls. Tawa Girls. Nĩsĩ waĩ na very good girlfriend by then. Girlfriend. Yeah, girlfriend. Kana beshte. Girlfriend. Kwani girlfriend na beshte? Girlfriend. Oh. Girlfriend. Yes. Monthe mai ma girlfriends maku. Girl is a friend. Yes, a girl who is a friend. Nĩsĩ yu syĩndũ isi avathũkanie kũu wasya girlfriend. No tuone ta ngalĩko ĩyo. Ĩkwa ngalĩko ĩno ĩngĩ chama, chama kĩngĩ, ũsĩ ve chama kĩno kĩngĩ cha sisi kwa sisi. Ũsĩ chama kĩu kya sisi kwa sisi. Na by the way, kĩna ma followers, do you know that? Ona ndikwenda ũkĩnenea mũno mechanism ĩla. Tafadhali, nĩtũmwendete mwĩ maitũ. Mwĩ maitũ. Na whether wĩna story, by the way, kwenda share, feel free. Namba itũ ĩ katika screen, tafadhali tu reach katika namba ĩsu nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwoka katika studio sitũ na twaneenania. So, ũla waĩ your best friend aĩ ũ? Etawa mwĩĩtu wĩtawa Christine Mũtwandia Nduku. Christine Mũtua, nĩ mũnena. Nduku, etawa Nduku, mwĩte Etawa Nduku, ĩ, Nduku. Tũmwĩte Nduku. Mũkethie katika kamera. Wĩsĩ, nĩsĩ mwaka ũno wĩthĩ ũtamũkethia. Nĩsĩ ũmũvikĩa. Isi ũmũvikĩa, isi leo ũmũvikĩa hata naye tuned in. Nĩngũkethia Tina vala wĩ, e vandũ vetawa Canada. Canada. Ũ mashabiki maitũ ma Canada. Matongoesye nĩ mũndũ ũkwĩtwa Ndanu. Wamwĩta Ndanu kana wamwĩta Nduku. Nduku. Nduku, ĩndĩ Ndanu nũ? Nĩ wĩtawa Ndanu ĩsyĩtwa ya Kĩkamba? Mũtheu. Oh, tafadhali. Mũndũ wakwa. By the way, mũndũ wakwa etawa Ndanu. Anyway, we are sorry, we are sorry, we are very sorry. Nduku wĩ Canada, mwana twakũtinĩa mũno. Twĩna mũndũ ũkwĩtwa Charity vano. Naku wasomea school wĩva? Camel Girls Mbiuni. Camel Girls. Oh, yes. Oh my God. Oh my God. Tũkethesye your girlfriend. Ũla wa your best friend back then. Nĩ na atatũ. Matinĩe monthe? Nĩ na atatũ. Nĩ na wa form 1, nĩ na wa form 3, na wa form 4. Wa form 1 ayo? Njoki. Njoki. Naitwa Kate Njoki. Kate Njoki. Aendee nesa. Aendee nesa. Ĩĩ. Twamũkethya e vala wĩ. Nĩ Mwĩkũyũ, lakini nĩwesĩ Kĩkamba kyonthe pyũ. Canada onake. Aye. Alosi. Ena alosi. Njoki nĩ Mwĩkũyũ, lakini esĩ Kĩkamba kyonthe. Esĩ Kĩkamba. Pyũ. She's from Matu. Matu, oh, Matu. Yes. Ile Matu ya kwetu, ile Matu. Matu. Matu, ti Matu. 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 It's Matu. Wĩsĩ supermarket ĩtwa Brilliant? Brilliant nĩmĩsĩ pyũ. Na nengi ti ya, ti joo. Ya, tafadhali. Nĩwone tafadhali, yes, yes. Navika vau ngakũlya Njoki. Njoki, Kate. Tafadhali, yes. Ngalika vau nĩkũlye Njoki. Nasya nĩ best wa Njoki. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa no na treat wa onesa. Aha. Wa form 3 ũsu nĩwe waĩ rafiki wakwa form 1. Form 3 ilikuwa Milda, anaitwa Milda. Milda. Milda nani? Nĩ Mũkisii. Oh, Milda nani? Milda Kerubo. Milda Kerubo. Milda Kerubo, ama Celestine Kerubo. Ama Celestine. And then form 4, Mary Mumbua. Mary Mumbua. Yes, Akamba nĩtwawina, Akamba nĩtwawina. No mwai wa form 4, mũndũ kwĩtwa Hao ndio walikuwa the only close people that I knew. Okay, not my best, best, but close. You close friends. Yes. Katika school, primary school, not primary school, girls school, nĩyetha na boys school metha friends. Aui. Ya Camel Girls boyfriend school ya ĩva? Well, Camel Girls maĩ etu mendete kwĩtha me bougie bougie mũno. Bougie, yes. Manengwa sukulu ĩ vau next nĩmamĩlea. Ona itũ tũyamĩtĩkĩla. Kuna shule inaitwa Kabaa Boys. Yes, Kabaa Boys. Wĩsĩ Kabaa vala Kabaa Boys High School. Nĩvo, yes, one of my best friend wasomea wĩtawa, twamwĩta ata? Twamwĩta ata? Somebody Nzũmbĩ Kĩsoi. Ndiũlikane syĩtwa ya Kĩsoi. Okay. So, asu nĩmo maĩ brother school. Okay, nĩ brother school. Ĩndĩ metawa brother school kana metawa ata? Ĩndĩ asu, okay, yes, asu mũkwatanaw'a namo. Lakini Camel Girls wamakũlya, hapana, Maseno, Maseno. Makini, Makini, Mang'u. Mang'u, Alliance, Boys. Alafu Lukenya. Na Lukenya. Maendaa na isumo. Mo maĩesĩ Kabaa. Waina boyfriend, waina boyfriend wĩ high school? Definitely. Naĩ na ũmwe Masi Boys, wa Masi Boys, ũngĩ Kabaa. Ũngĩ Machakos Boys. We know. Nĩtwĩsĩ. Nĩtwĩsĩ maũndũ. We know these things. Na ũngĩ Lukenya. Lukenya. So those are four. So mũndũ kwĩtwa Alma Mũtheu aina four boyfriends back in high school. Wow. Charity, Tawa Girls, Tawa Girls ya raimia na. Atiwa. Angolia kulia yu wa mbua. Tawa Girls ya raimia na Mark B. Matukũ asu nĩwa kwĩtwa Mark B. Oh, kuna Mark B, by the way. O Mark B. Makueni. Yes. Sukulu yĩtawa Kitondo. Yes, Kitondo. Kitondo Boys, Sio, then Makueni Boys na Kaoni Boys. Yani, mwĩmaanisha ona ve sukulu ya Kitui mwona. Seriously. Why are you doing this? Ona twĩna Naku Kitui nĩ kwa sana isaidi ona twĩna Saint Lwanga, twĩna Kitui Boys, Kitui nĩ twĩna kũseo, but Chuso Boys, twĩna Mwingi Boys, twĩna Yu, kuku kote kwa sati, ona tiakomana na andũ ma Kitui. But masasya love is blind. Hey. So, okay, waina boyfriend, we. Nye, ũndũ nailye, ona ndyaĩ nĩkwata ũmwe, na kathangũ kamwe kaleta. Ndyaĩ. What do you mean, na Alma inana? Wenda nĩkwonye visa ũndũ nailye. Kwani ũndũ wailye ata? After this, kwa mkulia kabisa, kau nĩkwonye. Kona katia man. Ũndũ wailye ata? Mandea. Nũndũ wa Konisi. Nĩsĩ nenzete nailye kamwana. Na nyewe yako, naye prefect ya. Nyo na naumalũkile kũnza na mbisyo suka indi na mbisyo. Mwanake kasema andũ ameona chao indi. Nye nĩ mwanake vana ndyakwata leta ona hata ĩmwe ya I love you. Ati high school unapata mkitoka funky mnaletewa tu letters. Nye ndyakwata ona hata ĩmwe. Ehe. Seriously. Nye naenda. Ila nakwata ya beshte wakwa na nĩ beshte ona ti. Beshte. With a Nation FM. Ya Alma ama ya Charity? Ati? Ya Charity. Sawa. Aha. Imemface sasa. Iko sawa? Iko sawa? Aya, sawa. Nĩ director wĩambĩa, ndekũkwatya. Ila asungu meta loud and clear. Waka mic. Nĩngũthengeea. Please. Kunda kĩndũ, kunda kĩndũ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa, wĩse ve club kĩtawa kunda kĩndũ. Aki Robert we. Ve club kĩtawa kunda kĩndũ. Nũkĩsĩ? Kĩva? Kĩ Makueni, in fact, methaa na branches mbingĩ. Wathi Kitui kĩvo, wathi Makueni, wathi Machakos, ve kunda kĩndũ. Ona ini ĩsĩ your local, vaya Tawa, wakũlya, ndoewa nĩ club kĩtawa kunda kĩndũ. We. So kunda kĩndũ, kunda kĩndũ is a very common name, Kamba name, eh? Imaanisha, yani, drink something. Kaunya vakwa tũmwana ĩ. Tũmwana twambĩsyo thĩnania tũmwana ĩndĩ namina yu form 4. Ehe. Ĩĩ. Wow, wow. Na yu, nĩkwĩthĩĩtwe maũndũ maingĩ methĩĩtwe maendee katika country ĩno itũ ya Kenya. Just the other day nĩtũneewie mũndũ ũnetawa something Mwathi, something Mwathi twewa, no, na ndisĩ kũawa ĩ kana nĩ ũyũaa ĩ, we don't know. Just the other day neew'a vena pastor fulani ũnakwatiwe akuĩte katika nyumba ya boyfriend. Ndisĩ nĩ boyfriend kana Pastor. Pastor fulani. Ndũnĩw'a story isu? Mwanamke. Mwanamke, yes. Oh. Yes. Nĩw'a nĩ story ya somewhere to do with the Car West. So, yani, nĩkwĩthĩtwe kwĩna maũndũ maingĩ methĩtwe maendee katika country ĩno itũ ya Kenya. Yeah. What is your take about maũndũ ala methĩtwe maendee katika country? Katika country nĩngwasya andũ kwa mavoya, andũ masyoke kanisani, andũ masyoke Ngai. Kĩu nokyo the only solution. Nũndũ syĩndũ imwe ona twasya no, syĩndũ imwe nĩsĩ mũndũ, ve andũ angĩ masyaa ĩvinda yaku yavika, yavika. Ĩ, maybe kĩndũ kya kũwapenea ũkasya, ai, isu ĩ maũndũ kyaũ ma Ngai. Ngai ti wosa kũaa ũkw'e ũmũnthĩ. Ngai ti wosa kũaa ũwawe mũndũ ũmũnthĩ. Kwoou no uwe kwĩtongoesya na mboya. Nyeko kusema ukweli, ndũvei vandũ ũtĩthĩ ũte na mboya. Wĩna mboya syĩndũ isu syonthe, nũhepa syĩndũ ingĩ ona kũfikiria, especially the youths. Ana youth twende Ngai, na ko tũvoye ithyonthe. Ona ketha ndwĩna mũsyai waku kwĩa ũvoye. Nĩwĩsĩ yu myaka ĩĩ yitũ kwa weteela wĩ wovoye ta tene. Nĩwĩsĩ tene mũsyai waku nĩ asimũ kwa, "Wana ndia kanisa nĩ uwe yuko ũtinda akwatĩe." Nĩ wakwa ko ũtinda ambatĩe akambia voya ĩkakĩ, ĩkakĩ. Kĩu wĩtavya. Yeah. Ũndũ maisha, syĩndũ isu syonthe nye nĩwĩte o si happen. Solution no ĩmwe. Andũ masyoke Ngainĩ na masyoke mboyanĩ. Now, Alma, issue yaku kana take yaku towards Maũndũ ala methĩĩtwe nĩkwĩthĩĩtwe kwĩna ikuũ mbingĩ vyũ. By the way, syĩthĩĩtwe siendee. Ũkua sijui boyfriend nĩwoie girlfriend, girlfriend nĩwoie boyfriend. Mũndũ nũĩthĩie katika situation fulani. What is your take? Okay, there's a lot of frustrations right now 'cause of there are things that people can't control, like there's poverty, there's a lot of pressure, economy ndio hiyo inapanda. Kuna frustrations, kuna stress, kuna vitu nyingi sana. And all these things, like she said, hakuna kitu ingine inaweza ikacontrol hizo vitu, ni Mungu tu. No Ngai, yani, kuna hiyo point yenye tumefika saizi, hakuna kitu tunaweza tukafanya. Because if you say you did this because you were frustrated and you had stress, will you not do the same thing again because you were frustrated and had stress? But imagine if you pray about it, pray about that frustration, pray about that stress, pray for your country. Maisha maku, wavoya maisha maku, obviously nĩmasyokaa makalainĩka. Na maisha, ati maisha. We, maisha. Maisha maku. By the way, no maisha. Ti No maisha, maisha. Maisha maku malainĩka. You rarely, utajipata sana kwa vitu, utakosa sana kujipata kwa vitu kama hizo zenye zinakufanya unafanya vitu mbaya. Maisha maku malainĩka, akili chongo kyaku kyetha kĩ busy. Ndwĩsa kwĩyĩthĩa ũyũyĩa mũndũ nĩ kenda wĩke ata? Ũye lĩu. Unaona? Utapata kitu ya kufanya, utakuwa busy, like, do something. And sasa, apparently it's the country. Mi, sijui nitasema nini. Lakini, seriously, nĩtwaĩle blame the country. Aye, ndio ku blame the country. Chenye nasema country nayo imechangia. Imechangia in a way. Imechangia sana kwa hizi vitu. Kwa sababu ingekuwa hii ni country yenye imetulia, ingekuwa ni country yenye kuna job opportunities, na ku mũndũ no okĩle akoye kwacha. Na ena wĩa ũkũtethya. Of course hawezi, 'cause akona. Wengine wanaiba juu ya frustrations za pesa. Poverty. And it's the country that is like that. Unaona, everyone is trying. Lakini, all in all, God. Na pia, ve andũ methĩĩtwe mayasya, maybe ikundi ingĩ syĩthĩĩtwe syĩ happen, they are not normal. Amwe nĩ makwasya nĩ depression, especially my youth nĩmethĩĩtwe maithĩa katika ĩla hali ya depression. Kwĩsa kwĩthĩa mũndũ no eyumie thayũ. Saa ingĩ amwe mailika katika drugs. Is it true? Yeah, it's true. Andũ nĩmalikĩte katika drugs. It's very true. Mi niko na watu wengi najua sana wameingia kwa vitu stories za drugs. But drugs, they are very expensive. Maumasya mbesa va? Ehe. Kwĩ vala yu tasasya priorities. Priorities. Wĩna mbesa sya kũwa drug, lakini ndwĩna sya kũwa sya kwĩtethya kana sya lĩu, kwĩtethya. Kwĩkĩa nesa. We wakwata ũkavesa eni, wĩthi ũkaĩkalĩka ũkafuata andũ ala me, wona mũndũ wĩna mbesa, tũtane exchange kyaũ, anenge kyaũ mbesa ii nũwe, nĩthooe kĩndũ kĩna. Amwe actually nĩmethĩĩtwe mayasya, imwe isyĩthĩĩtwe syũkũzwa kwĩsa kwĩthĩa mũndũ etha ndena mbesa na nũkwenda kĩndũ fulani, ona no ose mĩio ya nyũmba kana koka kũya, nĩ kenda ata, nĩ kenda athooe kĩndũ kĩla. Unajua nĩwĩsĩ o yu youth tena twĩ katika ĩla age ya kũgrow. Na kwĩna pressure mbingĩ. What am I doing? Am I doing it well? Mbona kana ka aunt wakwa nĩkanaendie university na nye ndinathi? Mbona kwoo mena mbesa na ithe kwitũ tina kyaũ, tina mbesa? Mbona beshte wakwa ũla nĩnakomanie nake college, mbona mo me ngalĩ na ithe tina ngalĩ? Kwĩna pressure isu mbingĩ na youths. Na youths wana end up kushikwa na depression because of vitu kama hizi. Yeah. Na it's there. Waithia, mũthenya ũmwe waithia katika issue ya issue fulani, ũkethĩa nĩ whether wĩ confused. Like, waithia katika state fulani, ndĩsĩ state ĩtawa na Kĩkamba. Waithia katika state fulani, mpaka ũmũnthĩ ũregret ya ũkwasya, teka naithie katika state fulani, kana teka neekiwe nĩ mũndũ katika state fulani, oyu nĩ thavasa. Keka? Kĩndũ kya nzyokisye itina kana? Yes, kĩndũ kya ũsyokisye itina. Ĩĩ, ĩĩ, nĩkalaa ngasya keka. Keka ndyaĩ na nganya na nganya, yu nĩtha vaasa mũno. Na nĩtha nafikiririe syĩndũ ingĩ. Andũ angĩ no mokaa makakũsokya ĩtina. Ti aeni kyaũ, no mokaa makakũsokya ĩtina, lakini ti ũwe kwĩka alĩ, kũsisya, vaa wĩkua ata, vaa vo vendete ata, nĩsĩ wĩawa ĩ. Ona myaka ndũkasi, nye naĩ mũndũ wa kũsisya myaka mũno, ũndũ yendete, ũndũ ĩsongete. Ona nĩ na mahusiano na mũndũ. Nĩnaela ũsisya nĩ na myaka yana. Mũndũ ũũ tũyaela ũkosana nũndũ myaka yakwa kyaũ nĩsongete. Nye ũkeka wangũlasya tene, by the way, myaka ĩla nĩ nayo oyu, naeletha ĩkwĩte mwana wakwa oyu. Ĩla naĩvangie, ĩĩ. Lakini Ngai oka kyaũ, avangwany'a, tiw'o? Ngai oka avangwany'a, avanga, ĩĩ, ndwĩka kĩ, kĩla ũvangĩĩe tikyo Ngai wĩthaa avangĩĩe. Ĩĩ, nũndũ syĩndũ ingĩ ũkaa ũkeka baadaye, ũkasya, ĩĩ, mbona ndiavangĩe kĩ? You just let life flow. Wekanaa ona maisha maku, Ngai, wĩaa o Ngai oseleela. Nũndũ wavanga kĩndũ ĩ, Ngai no oke akakĩvangũany'a. Andũ angĩ wonaa mũvika vandũ vamwe vamwe, mayatiĩwa ĩtina. Ĩĩ, endaa au, maisha methaa au. Maybe no ũshare na mafans maitũ o brief, o story brief, maybe kĩndũ fulani kana situation fulani wesĩlie. Ũkesa kwĩthĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ no ũtũngĩe Ngai mũvea kwasya, teka nĩsĩlie katika situation ya mũthemba ũsu, ndietha namanya kwĩ control. Kana teka nĩsĩlie situation ya mũthemba ũsu, ndietha nĩvikĩte vala nĩ. Maybe no ũshare na mafans maitũ. Mafans. Yes. Oh, nye yu kĩndũ nesaa ũlichwa, wĩtaka, wekala mũndũ ũkwenda wĩthe take. Mũndũ ũkwenda wĩthe take. Nye naĩ na mũndũ aĩ family. Aĩ mũndũ wa mũsyĩ, ti mũndũ wa mũsyĩ, mũndũ wa mũsyĩ. Twatindanasya Ilovi. Ĩ, twe wĩsĩ andũ ma mũsyĩ, nye nĩumĩsye ũshagu, ko nĩsĩ Ilovi. Ketha ndikwa ma sisters makwa nene, ĩ, nethaa kwa kyaũ mũndũ ũsu ũngĩ. Mwaĩ related, nĩ mũndũ mwaĩ related. Lakini far, far, far. Ĩ, twaĩ related. O far, far. Yu mũndũ ũsu we, waiawa. Nĩ waiawa ĩ mũndũ. Okay. Ĩĩ, nĩwaiawa ĩ mũndũ. Na nye ndyaĩsĩ ka mũndũ ũsu nũtwaanĩte. Ndyaĩsĩ story, nesie ũmanya, nesona namba yake, andũmĩa mbesa mũthenya ũmwe. Nasisya profile, nasya ena twana, ĩĩ, naseng'a, ĩĩ. Nding'anye kwani ĩ. Mũndũ ũka ndethaa wake, ti yaani mũemewa wake. Nĩsĩ nĩwonaa mũndũ ũndũ ũkũ treat mũndũ ũkona, ai, mũndũ ũmwe nũendete kyaũ, nũendete mũndũ ũũ, alũsi ona ekili ovanga, nũndũ nona andũ aa nĩ aima nda, andũ aa nĩ aima. Yeah. Ĩĩ, nĩnaseng'a, ĩĩ. Na ũkethĩa yu twathi vandũ nũkwenda nĩneene na atumĩa. Atumĩa meana ĩthe yakwa. Ala, ngoja. Atumĩa meana ĩthe waku na ala matukũ ano, na andũ ma.com makwĩtwa mamubabas. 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 Ona angĩ tho ũla nonete nĩ ta wanengetwe, ndyĩsĩ meneenete kyaũ, kana mekĩte ata. Nũndũ mũndũ ũsu kũnthĩny'a kũla nthĩnasya ti kwake. Nĩ ta wengĩmbĩkĩaa pressure. Nĩ ta waĩvĩaa kĩndũ kĩĩ, lakini pressure ĩla wanengete, wanengaa ĩ, ti mũndũ ũnenga time. Mbĩa we weteele kyaũ? Yu ĩvinda ĩngĩ mũndũ ũsu andia. Ũtonya ũndia ase kwa mũtumĩa. Yeah. Ũsu aĩ mũtumĩa nũndũ ũyũ aĩ relative ũsu waku athi akũtia kwa. Ĩĩ, angeka twendete atwae syĩndũ sya wĩa. Ekala nĩ mũndũ wa biashara. Kwoou biashara syake we syĩndũ ila watwaa vau, anengawa mbesa mbingĩ kwĩ ila ũwĩte. No nĩ andũ ame mbesa, no ũmatengea syĩndũ nini makaũnenga mbesa. Tũyathi nenge nyũmbanĩ mansion. Yes. Kote andũ me mbesa, wewe mo, wona mbesa, icha ũkĩũfikiria yu. Ai, nyie kwanza nĩsionete yu. Ye, ũsionete yu, ni yu, ona wonywa nginya mpesa balance. Ũkasenga, "Ii, nyeko nĩ Kenya ĩkũ?" Na nye ndina mbesa. Nila nĩte na kĩndũ, mbesa syakwa nĩ sya ĩthe yakwa, syumĩte mũvuko. Na ona vai kĩndũ ngwĩka, nĩ akũwe yakwa ĩkũ save mbesa sya ĩthe yakwa. Nasisya nonywa nginya ng'aya nĩ ũndũ ngũnenywa. Andia kũu. Twĩamina biashara kumaalũka nathi kyoonĩ. Nĩkũlya nganya eva. Embĩa, "Aumalũka vaa nzai, she's coming back." Nasenga, "Ii, yu ũkĩte vana andia vana na andũ ndĩtesĩ." So, andũ asu completely ndwamesĩ? Tio ila kũneena, lakini koko twesanie vau tivo twamanyĩanĩte na ũndũ ndia kwoo. Yu keka ndiaĩ na akili ya kyaũ, atinda yaani o kĩla mũndũ, nginya no akũkenge, akakwĩa, "Nũĩ nĩ andũ aa we mũneena namo, imo mũnengaa connection, andũ aa mwĩ sukulu namo campus meika ũtethya." Yaani e try kũni, yĩtawa ata? Kũni pull away from my friends. Nĩlike life ĩngĩ nĩtenda. Ye ĩvinda ĩngĩ, yu kwa twa have misunderstanding. Okay. Nesa ũmũkũlya, ĩĩ. Na saa isu twethaa misunderstanding. Twĩ o vandũ tũi have fun. Nesa ũmwĩa, ĩĩ. Ĩndĩ we, ĩĩ, kangũkũlya kĩndũ kĩmwe. Na twethaa misunderstanding nũndũ ve mũtumĩa kwanza ũngĩ mũkũangũ. Ona eka ala nakomanaa, ũngĩ mũkũangũ woka ũtũneeny'a vu. Ndyamũkethya ndathi syake. Mũndũ akosa simu yakwa akambĩa, "Mũndũ ũsu mbona mbesa itũ oka ũneeny'a vaa na wefanya?" Na we, nĩtavany'a kyaũ na mũtumĩa nyie? Mũtumĩa twĩtavany'a kyaũ? Ũmau, tũmwĩte ũmau. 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 Eh? Wĩtavany'a kyaũ na kyaũ na mũtumĩa, surely? Yu nĩwona watindie andetesye. Namwĩa, "Nesa ũmũkũlya ĩkũlyo ĩmwe. Ĩndĩ we kwendaa ũnda kana?" Nakũniwe. Nakũniwe. Na ti ekũkũna. Ĩĩ. Nakũniwe, ona ndyamũkiita. Nangũnie o ĩtaa yĩmwe namũkũlya, "Nĩwany'a, nĩwany'a, nĩwany'a ũngũna?" Mbĩa kana ka wĩ ngũlũ, wĩvundĩtye ũneena naĩ. We, yani, ũndũ life yachenjie nye, nĩkyo kĩnitumaa, kĩtumi nĩthekaa. Yani, ũndũ life yachenjie, ona nye nĩkĩtaasanĩw'a. Nĩũkũlya ĩ. Kwendie ata? Relative ũsu waku. Ũsu nĩ wakwĩkaa connection na mamu baba asia. Ai miaka yana? Ai, naĩ 21, nĩtawaĩ 24, and it turn 25, kĩndũ ta kyu. Lakini wĩthĩa maisha make, aikalĩtwe maisha maseo. Nye nĩ kwake wewe, asya kyaũ nĩ kwake, nye ko ve kĩndũ naumasya mbesa, nye nenda mbesa syakwa nĩ syakwa. Mbesa syakwa ĩ syakwa. Mwĩĩtu ũsu wambũĩa ngũa, wambũĩa nginya na ĩtha suitcase kwake. Yani, nekala ku kwake ta nĩ ũndũ nĩkalaa kwa ma sisters makwa manene. Ũndũ nendaa kwa sister aku mũnene mũkatinda. Vai kĩndũ we, mbesa syaku ĩ syaku, ndũkew'a ndakwĩtya kyaũ, mbesa syaku. Syaku ĩ syaku. Nasya, "Mbona ngania no ta witũ?" Ĩĩ, no ta wendee nesa. Ĩĩ, no ta nginya tũkatwawa, nginya ngaewa twĩ ngũtwaĩa ũtĩkĩa, ngekĩwa ngũa nesa. Ĩ mũndũ ũkũkwĩka ũu, nũmũfikiria kaa nũkũka ũkwĩka kĩtendo kĩu. Kwa hiyo ekũtethya kenda a take advantage of your life, yani maisha maku methe nĩwe ũkũcontrol. Nĩsĩ andũ ta asu mekaa ũu. Maũsovasya, makaũtetheesya. No nĩ ũndũ ũtetheeasya mũndũ na roho safi na wendo kina. Ũndũ ũtetheeasya, wasya, kana atenda we mangasya eka kyaũ nĩkine, nĩkanũke vaa Ngai akamba nthilime kyaũ, vaya mbee. Yu we nĩ ta we expect ya, yu kũu kwĩkala kwake, kwĩka, kũmbĩka o twĩndũ, nĩ ta we expect ya something in return, I listen, nĩ ta we inyakwa, ona inyakwa kaũmwa wangu nou. Now, nĩwaĩthĩa relative ũsu waku, eka tũmwĩte relative, eh? Relative ũsu waku nĩwaumaala akũtia vandũ na akũtia na andũ ũtesĩ. Ĩĩ. Vai mwĩĩtu ũngĩ around? Vai etu, na asu kote mamanĩte. Nĩsĩ nye nekĩte ta nĩ ta nĩkwĩa oyu ĩ. Tumalũke vaya ũndũ aĩ vaya ĩ. Vaya nza twĩ mũsyĩ. Tumalũke ũndũ aĩ twasye, twose o, twĩose o kavu. Yeah, yeah. Nĩndiosa o hoodie na nekĩa o sweatpant kawaida. Twĩendete nengĩ tũ deliver. Ĩĩ, twĩko deliver na twĩsyoka. Twĩko deliver twĩsyoka kũvika vu. Kate twangushiwa vau, nini. Mzinga, mzinga sya mbesa. Na kũu, ndiweta kaũw'o keka yu, ĩvinda yu ndyanusaa. Ũndũ nũndũ naĩ na ve, vau back naĩ na, nĩta naĩ, hiyo period nika nilikuwa naenda go depression because of something of mapenzi tu. Sa, wethĩa. Ngoja, ngoja. Ngoja. Ũndũ wĩ vau, tukalika vau. Twĩlika vau, twĩlika vau, nĩkĩla ũkũlyo. Kũu, we nĩwethiwe wĩ victim wa mapenzi? Ah, vibaya sana. Sawa, twambe kuekela vau, twambe kuekela vau, twambe kuendelea. Now, nĩwatiwa na andũ ũtesĩ. Ĩnatiwa na andũ nĩtesĩ pyũ. Tie ndyamesĩ, namesĩ nĩ mevo, na ĩnesĩ andũ aa mekaa kĩ na kĩ na kĩ. Lakini it was not right at all kũndia kwa andũ nĩtazoeanĩte na. Nye ko nĩmesĩ kwĩkalany'a amo vau, na ndũndia amo vau aĩ tũkunde ĩmwe. Kĩu vau kĩndũ kya, eka, ĩsu ona ndilea no kũkunda mũno nĩ kĩndũ kyu kĩla kyanĩakoie vau. Nũndũ naminie, mona ta ngwĩkaa, nĩ ta ngũzima, ta ngũtiwa vu, ta kaa maungua. Nĩ naminie na neta kabu na nai. Na kwakya kwĩ nosete mbungu, namwĩte nganya, twinumĩthye, ũsu ti Ngai wambĩie kwakya kũthi umĩthye mbunguo sya nyũmba. Nũndũ andiie vau. Na kũvika nyũmba ndevo, ena mũndũ wake. Ĩĩ, we ndiĩte kwa andũ angĩ, we kaithiĩ, nũndũ mũndũ wake nde, mbona we boyfriend yaku nũkũlea ndũka vau, na ninyondia vau. Kũla ũndia ĩkw'o, kũla boyfriend yaku, wona we ta mũndũ mũnene, ta mũndũ mũima, elea andũ asu ĩke asu. Na andũ asu nĩ, wona andũ, mũndũ nganya, mũndũ close naku nũkũmalea. Yu maanisha andũ ati aseo. Andũ asu ti Na ĩvo ũndia. Na ĩvo ũndia. Vau tũyaakosana nake ti o mũtavya. Nũndũ nye nĩ mũndũ, nye nĩ mũndũ very understanding. Katha nũmbĩkaa nesa, nĩ very understanding. Ndienda tũikosana. Yeah. Lakini vau kwa kũngũna, kĩu kyatumie tũkosana. Ka. Yani, ka, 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 ka. Ona ndimwona ata mũndũ. Au kuna after wamũkũlya story ya kwani ko wenda ũnda na ĩndĩ namũkũlya ũu, ĩndĩ wa mũndũ wake vau eew'a story, nĩtwaĩ kwangany'a, bado nũendaa kwangany'a ala wavatiwe. Yu kĩu kĩyaumana. Ndaona. Wachoma. Nachoma. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studios twĩna mũndũ kwĩtwa Charity Mũtheu na Alma Mũtheu, by the way. Na Charity wambia ũtũnenga story. Story yake yambia kwĩtha ina mũyo. Tafadhali, etha weso ithia katika situation ya mũthemba ũsu, katika comment section nĩngwenda mwana vau tafadhali. Nĩngĩtha ngĩsoma comments ya andũ elĩ atatũ, by the way, ala ngona me locked in kabisa. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Tafadhali, mashabiki maitũ, etha nĩ ndũendea no kũmanda taitũ for the first time, tafadhali, osa katumbĩ. Wĩsĩ katumbĩ? Katumbĩ. Sũsũ wambĩa katumbĩ nĩ kala kavĩla ka maaũ atatũ. Kala ĩmwe sinyu mwĩ ma mũsyĩ. Nye nĩngũlilika. Vethaa kavĩla ĩ, Alma, kangũvundĩsye. Vethaa kavĩla kanini ka maaũ atatũ ketawa katumbĩ. Kau katumbĩ katũmĩkaa saa ila mũndũ ũkũvuvĩa mbisũ vaya ikonĩ. Kua ngima. Kua ngima. Yani wĩ comfortable. Na ketha kailye ketha very, ketha, mashabiki maitũ, ketha ũsoivasya tũtumbĩ, tafadhali, katika comment section, na DM vau nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwathoea mũndũ ũkwĩtwa Alma Mũtheu kamwe. Akekalĩla ikonĩ. Akekalĩla ikonĩ. Vaya ayua ngima. Now, hai, story ya. Twina amina. Story yaku itaete mũyo. Alma, kunda kĩndũ, kunda, kunda kĩndũ. Hey. Ndio, na nĩngundie, ndone yakwa ĩ vakuvĩ ũthela. Yakwa nĩthelile, veikangi. Ai, kangongele, kangongele tũkunde kĩndũ. Namwĩa tũkunda kĩndũ, lakini mashabiki maitũ no mene nĩ nini? No mene nĩ tũw'ũ tũthithu. Ĩwĩsĩ tũw'ũ. Ithuĩ tũinyusaa syĩndũ. Aiye, ithuĩ tũinyusaa syĩndũ isu. Divai na nini. Isu, yeah. Yeah. So, nĩwakũnwe kovi. After wachoma. After nachoma na nĩkũniwa ngalĩ nĩyendete. Wawete yani ngalĩ nĩkĩ? Ketha ũmiswe ĩ, ũkekwa ngalĩ yendete mũndũ wendete mũndũ ngoo yaku yosete ta mũndũ mũima, ta mũndũ witũ. Yani nakwosa ta mũndũ ta ma sisters makwa manene. Ai, kote wĩ mũndũ mũnene kwakwa. Kote wĩ mũndũ nĩũnengete ndaĩa. Kote namũnengete ndaĩa ĩngĩ yĩ level ĩngĩ yĩ ĩũlũ. Na ĩndĩ ndokombi kũu. Nĩkũniwa ngalĩnĩ, na kwanza asya na ngalĩ ĩsu yĩũngamwe nũndũ ti ta ngwĩw'a woo. Umwe. Kana yĩũngamwe wĩkwata? Yĩũngamwe ende ũngũna. Kana ĩngĩ ke kana kĩvũthya na ĩngĩ. Na boyfriend yĩ vau? Kwani boyfriend ũsu ũndũ ũtaũtetea? Boyfriend ũsu no wandetheisye vandũ, no wandetheisye. Story nĩ ndasa, ti ai. Ehe, tũtavye, tũtavye story, ai. Story ĩno tũtavye, tũtavye nĩkenda wĩse kwĩthĩa no twetha. Yu ĩ, after that, ndangũna ndambumalũkya ngalĩ kwa highway yangũna aminĩĩa. Boyfriend amũkwata anzũakya ngalĩnĩ. Mwaitũ ithi twavika vala nyũmba yaĩ, mo mayalika, boyfriend atia anthĩnĩsya 2000 vala neile. Nĩsĩ nye ndyeew'aa, kĩla mũndũ nĩsyendie. Nye nũngũnie ona nasyoka sober neew'a woo nakoma. Mandia vu ngalĩnĩ, nĩ kyaũ? Nĩkomete. Yu ngwamũka nĩ nati, yu twavika ũu natata ũkũnĩa, ndiatata ũkũnĩa andũ mabeshto makwa. Nĩsisya ũla wĩ contact nakwa, nakũnĩa kuzua ũngĩ wakwa. Kelĩ ngũ pin location mambĩsĩe, simũ yakwa ya simũ. Nĩ saa ikata. Saa isu ũtiwe ngalĩnĩ wĩ weka? Ĩĩ, saa isu nĩ wĩoo, nĩ saa 7. Si ũtukũ? Ĩĩ, na ndilika saa isu. Mo imalikie na makoma. Nĩ ngalĩnĩ nthĩnĩ na ti yĩ parking, yĩ nza. Okay. Ti yĩ parking, ngalĩ yĩ nza. Mautie ngalĩnĩ? Ĩĩ, mandia ngalĩnĩ nza. Na mathi kũ? Mayalika vu apartment-inĩ, ndi nza ya apartment. Malika nyũmba makome. Malika nyũmba makome. Na nĩ relative waku? Ĩĩ. Kwani kwa ũsuka? Blood. Ala metawa blood. Nyana mbasoma comments sya andũ elĩ atatũ vano. Stephen Mwanzia, nĩona kwasya, "I love these ladies on TikTok." Oh, my, my. Yeah, yeah. Asu nĩ mashabiki, nĩ mashabiki me locked in kabisa. Ĩndĩ Syathiko, ĩndĩ Syathiko, we, director wakwa, comments nĩ sya tafadhali. Ndethesye katika comment section nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩnakwata comments sya mafans nesa. Director, nisaidie na hizo nini comments kwa comment section tafadhali. Okay, tusyokete vano. Nĩona andũ me locked in kabisa, by the way. Andũ me locked in kabisa, kabisa, kabisa. Comment section tafadhali. Kidogo nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwakwata comments sya mafans. Mafans, by the way, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ piũ, nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ vano ngwona me locked in kabisa. Nuku amwe kwanza nĩmambĩa kwasya nĩmamwendete mũno katika TikTok, eh? Okay, tuendee na ũcorrectiwa nĩ director waitũ. Tafadhali, no twambe kuendeea o vanini. Shabiki maitũ, nĩtũsyokete tũsome comments. So, tũsome comment section vaya nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tuendee nesa kana tũkunĩte maũndũ nesa. Twĩna mũndũ kwĩtwa Alma Mũtheu na Charity Mũtheu. Na Charity aendee no tũnenga story. No kũtavye Ines weka maũndũ ano kana wapĩtĩa maũndũ ano mengĩ vĩte ũĩ. Alma iva. No tafadhali, ikala we tuned in kabisa. So, hey. Nĩtwavika katika apartments. Ũtandĩkĩtwe. Watiwa ngalĩnĩ. Natiwa ngalĩnĩ. Ndiekala o vau. Nekala vu ĩnambĩsya. Yu simũ ndĩasima. No so ninevangũla. Na saa isu, yani, naĩ in a lot of pain. I was going, my menstruation zikakuja. Wĩ ngalĩnĩ? Nĩ ngalĩnĩ o bado. Nũndũ wa makovi asu kana? Ko nĩsĩ ona ndiĩsĩ man. Cha makovi. We. Ama ikombe wa makovi. We, we, we. Aiye. Naĩ saani, naĩ saani, syaĩ Oh, waĩ saani. Masaa mai mama. Masaa mai, oh, masaa mai ma ngilo. Saa isu ko imagine nĩna pain. Mũndũ ũngĩ nĩnĩkũnĩtwe. Nĩw'a kyongo kĩyalya. Nũndũ ĩta nĩkũniwe kyongo. Ĩ, naseng'e ndi nĩw'a ata nye. Nĩsĩ ndikũnwa naĩ nini. Naĩ vaasa mũno. Ndyeew'aa woo ũsu mũno. Ĩndĩ ĩla naumie, yani naamũkie, ndyakoma simũ yasima. Syeke ĩkome ĩ. Naamũkywa saa kĩndũ saa, ona ndyakoma mũno, saa 8. Naseng'e nĩ mũtwe wakwa, mbona nũalya mũno. Nosa Saa isu ona ndwĩsĩ kũndũ ũkũniwe? Ko ngwĩw'a. Kana ũlilikana? Ndiũlilikana, Amba kwĩkĩla vau, amba kwĩkĩla vau, twambe soma comments sya andũ elĩ atatũ vano nĩona syasyoka. Mr. Musyoka easya the maths, okay, the maths, Mr. Musyoka, the maths teacher easya niko ndani, yani ako nanyi kabisa. Asante sana. Easya niko Meru following live. Asante sana mũndũ kwĩtwa Mr. Musyoka. Ve madam fulani vano wĩtawa the Kamba Girl mwenyewe, the Kamba Girl mwenyewe. Nĩ madam wĩthĩtwe aiteta vaya, aitesa vaya katika TikTok. Easya, kethekai andũ ma mũsyĩ. Nĩtwaketheka mũno, Kamba Girl. Chris Mwesh, nĩona kwasya, "Say hi to the two lovely ladies." Oh, you are lovely. Oh. Walker Fee, nĩona kwasya, "Ati nini Charity?" Ya, ndũkwaminie. Mũndũ kwĩtwa Walker P. Walker P nĩona kwasya ati nini Charity, alafu atũme emoji sya wendo. So, yani, emaanisha atũmĩte wendo kwa wingĩ. Mwendwa Nyelele easya, "Tuned in nĩ over Lusaka Road. Roba Show isawa." Ũkũnĩte syĩndũ nesa. Asante sana. Tũkũnĩte twĩna Charity na Alma. Ve shabiki ũkwĩtwa Ann Andrew easya, "Twĩvo vyũ." Yani, twĩvo vyũ. Twĩvo vyũ. Yes, Mary Muthoki nĩona kwasya tuko ndani kabisa. Scholastica Kivindu nĩona kwasya ako tuned in kabisa. Ve shabiki wĩtawa Shedi Ũla Mũkamba easya tuko ndani, ni Shedi Ũla Mũkamba. Kelit kau nĩthĩawa fan wakwa mũno. Asante sana. Yu ndũna differentiate nĩ keva. Lakini they are twins, so they are all in one, two in one. Tuo? Yeah. Yes, sir. So, aha, Msela, Msela, Msalera. Yes, they are watching from United States. I need Alma number, nimtumie kakiru. Asante sana, Msela. Namba, tuma kwa hiyo namba iko hapo kwenye screen. Yani tuma namba nĩ katika screen. Shedi ũla Mũkamba nĩona kwasya, Somalia tuko ndani kabisa, asante. Yani mashabiki nĩona me tuned in kabisa, maende no kwatya story yaitũ, maende no tũkwatya ĩla Asũngũ metaa loud and clear. Now, isyavika saa 8. Weka story kaumwe kawe kakwendete. Kena mũyo, kena mũyo, kena mũyo. Kena mũyo. Ndio nanga. Kena mũyo. Nũndũ wanengie Alma. Kwa wanengie Alma. Story. Aiwe. Story. Story. Nĩwanengie. Story, story, ai, of story course. Come. Nũlikenela nini masasya story, story, story come. Isyavika saa 8. Oh, ndiaevangũla. Ndievangũla ũkũla nĩw'a. Yu ndievangũla ne. Wipes. Oh, ve wipes, ve wipes ngalĩnĩ. Nyie nevangũlanga ta ngũthamba. Na nũndũ wĩvangũlaa ta ũthamba mwĩ w'onthe. New'aa yu andũ manthũkũania. New'aa ona ndienda kũkitwa ĩ mũndũ yu, nĩw'aa ngitie kũũ, nĩw'a woo kũũ. Nevangũla o mbola mwĩ w'onthe. Anasisya vu ngalĩnĩ kana ve extra kyaũ. Vai ngalĩ ĩtethaa na extra cloth. Aĩ na hoodie ndasa. Nevangũla na nyie neka ata, nekala o vu ngalĩnĩ. Kwĩkala vu ngalĩnĩ ndye, tineteelesa. Ndwakĩa? Nye, yu nĩkĩa kyaũ wĩkĩa and then? Nĩ saa 8 sya ũtukũ. Ĩĩ, na nĩ nza, na ngwona andũ alevi meivĩta kwanza. Anywi na chokora siivĩta vau. Ĩĩ, na kĩtio lock, nĩ nthĩnĩ. Kĩtio lock, mĩomo. Nekala vu, nekala, nekala, nekala. Ii, nasya saa 10, saa 12 nĩsyakavika, nũndũ nalika oyu ĩ, nĩoneka ta mũndũ cheesy. Nzw'ĩĩ yusĩe mavuti. Ninyoo nĩkĩĩte hoodie yĩ yoka, ndinĩ iatũ, iatũ itũtiie kũla nĩũkũnĩawa. Ĩĩ. Wakũniwe mpaka waumie iatũ? Ĩĩ, iatũ syatiiwe ku ndiakĩte tũ sandals. Now'o nang'arĩte. Vila yu kote twendete kũkũna nini. Ningĩ nĩsĩ mwaendete nini? Ĩĩ, man, kote nang'arĩte. Amba nĩngĩie mũthenya mũno. Yu twa ndietela saa 6 yavika. 6 yavika na nakũnangĩa watchman namwĩa mbungũĩe. Nĩndo charge simũ vaa. Namba charge o vau karumunĩ ka watchman. Na charge na. Yu mwĩ vau mwĩ na watchman mwĩlĩ. Ĩĩ, na ĩndĩ nakũnĩa mũemewa namwĩa nĩo vanza. Ĩĩ. Mũmbungũĩe nose ngũa njaũ nĩsyoke syakwa sukulu. Nasomea kũndũ kwĩtawa Karatina. Nũndũ yu akili yakwa yĩkonga nĩngũi mũsyĩ kwa masters makwa. Nũla ũkambĩĩsya ũmanenga ngewa ii syonthe. Tinye, ndithi. Kava Ngai kyaũ, nĩsyoke maũũ kũnumie Nyeri. Nikaamua sasa ni Nyeri na ni Nyeri. Ndyalika, ndyavungũĩwa nyũmba. Nĩwavingũĩwa? Ĩĩ, navungũĩwa, nathamba nesa. Saa isu nĩ saa siana ata? Saa isu ti saa 6, ti 6. 6, saa 12 sya kwakya. Sya kwakya. Ndyavungũĩwa nyũmba, nathea, nalika ku nosany'a syĩndũ syakwa syonthe, nũndũ suitcase ĩla wambũĩte ngũa ndathama, kĩie wanenganie, alafu ndina ngũa yu. No ila nokĩte asyo, natũngĩlĩĩla. Ambi, mũtumĩa nengĩ ndaumaalũkile, mũndũ wake ndaumaalũkile, wathi kũsisya kĩveti kyake nengĩ, na wĩthaa kĩveti na syana. Oh. Ngoja. Ngoja. So, jamaa wakũnĩa waĩ boyfriend wa relative ũsu waku, aĩ na kĩveti? Ĩĩ, aĩ na kĩveti na twana twĩlĩ. Aũme Ngai amũathime mũno na aimũtethya. I know. Kĩu kĩndũ kwanza kyambumie mũno. Yaani wĩna mũndũ wĩna twana twanou. Aumaalũ, ũsĩ we wendie. Mwĩĩtu aumaalũka ndithamba athonjela nyũmba na padlock. Ndyumaalũka na nĩumbanisye syĩndũ namwĩa, "Ĩndĩ kyaũ? Nĩsĩ ndina vinya wa ũneena. Nĩkĩte mask." Ndanaona ũndũ ngũnie. Mũnuko wakwa waimbie. Ona ndwona kana nĩna lip ĩngĩ vaa nthĩ. Nĩimbĩte kũũ, kyongo ngalĩko ĩĩ nĩimbĩte ũu nangũnĩtwe. Namwĩa, "Kyasya wona vaa ve voka, ndũnona ũndũ ũmbumĩisye, ona kethĩa ĩkũkosana. Tafadhali mbungũĩe mũomo, nĩsyoke kũla nĩnaumie." Ndienda ũneena ngewa, nũndũ I was in pain. My body was in pain. Hata I needed, yaani nilikuwa nataka kukaangwa hivi na maji moto. Hey, kote naĩ vathũku, ti aĩ naĩ vanini, naĩ vathũku. Ndi mũndũ wa kwĩw'a woo, lakini ĩvinda yu ĩneewie woo. Namwĩa, ambĩa, "Wendete va? Wendete va saa 1? Saa 1 yu wendete akũ?" Namwĩa, "Ndwĩmbungũĩa." Aya, saa ila ũmbungũa now'o ngĩsokela vaa. Ndyekala vau. Nye nĩsisye any other option juu hapa nimeona nitakaa. Nĩngũvekala. Eetya syĩndũ syake nĩ mũndũ wa drugs, aĩ mũndũ wa drugs ingĩ heavy. Aĩka alĩsaa isu nũndũ wa over. Ushaona mtu aki overuse kitu? Mũndũ ũsu ndamwetea ndienda umaalũka. Ang'a, amgusa ambĩa vei vandũ wendete, aĩ nĩkwĩie vei vandũ wendete. Wendete vayu. Ũtumie aĩ nĩkũnwe. Watuma nĩkũnwe nĩ na niyu ngania ũsu wake. Na ĩngĩ nakũniwe na ĩngĩ, ende. Kũu nũkũniwe after wachoma? Ĩĩ. Ai. Nakũniwe. Ameanza reverse, reverse psychology. Na saa isu endavya ũnje vau, ambĩa, "No, no, ndũtumie ndĩkũnwa. Kũnwa mũnuko ũsu waku." Namwĩa, "Na ndioneena, nye nĩkalĩte vu nĩmanthe kyaũ option." Nekala nthĩ nasya, "Yo, Ilovi ĩĩ, now'o nĩ mabeshte ona ingĩ." Nasya, "Eka nĩkalae nthĩ." Nambĩsya, nakũnĩa cousin ũngĩ yakwa. Twambĩsya o text vau WhatsApp angũlya ĩ. Namwĩa, "Ndiũka kwenyu. Noka kwenyu," nũndũ wekalaa na ĩthe. "Noka kwenyu." Ui, ango ambĩsya ũkũnĩa ĩthe yakwa, bla, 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 awete. Sivike. Na ndiendaa sivike mũsyĩ. Ndiendaa story ĩvike mũsyĩ. Yeah. Not yet. Naona kwa cousin yakwa ti option, namũkũlya, "Yu nĩthi va vangĩ?" Ve beshte tũtaanena mwaka mũima. Ni jamaa. Tũyĩ twanenie mwaka mũima, imagine. Ndũneenaa mũndũ mwaka mũima. Ĩ, mwaka. Ĩ, no andũ akoma na 365 days. Mũkambĩsya, maybe meikũkatia, ndwona, ai, ũũ nũkwenda nikatie kana ekane nake. Twendie, tũrei kĩu. Nasya, "Ĩ, na nganya mbona wekalaa vaa andũ aa mekalaa. Na ena nyũmba self contained." Cousin yakwa ĩwe wambĩie, "Mbona nganya ekalaa kũu, inothi ũkamũkũne, ũkamwĩa ũtake just a week, wĩkala o kau kwake." Namwĩa, "Ah, wi nĩsĩ nganya ndiĩla ũmũneenia kuma last year. Nĩmũneenia this year nũndũ nĩ shidanĩ." Thaĩ wangethetye this mwaka ũsu na ũmĩiw'e osa 2 months ago. Nambĩa, "Nasya, eka mchao, nĩmũtext." Namũtext, ambĩa, "Ve thĩna, ndũka nyũmba nye ndiwa ve tũbrother twakwa tũla tũnini." Namwĩa, "Thĩna we. Lakini nĩngũka nũmbĩthĩe, nĩna tũbrother twaka, yeah, if you don't mind." Namwĩa, "Nyono no ndiũkĩte vau story mbingĩ, ngũka ũkũelesya navika." Yakwa ndũkũna, na ndina 2000 nĩosie vandũ. Ĩĩ, ila 2000 ila wĩkĩwe. 2000 nĩkĩiwe vandũ. We. Namanya yu ndina 2000. 2000 isu nĩthi nĩke shopping, nũndũ nendete kwene. Nĩke shopping ya lĩu, o twĩndũ. Ndwendaa kwene ũu. Nyakwa mbutĩte ndwendaa kwene ũu. Neka tũ shopping na nathi. Eka yu nĩmũvungũĩe mask on. Yu before yu nĩ naumie kũu saa 7. Imagine ũkekala vau nthĩ 6:30, kuma 6:30 ũkekala nthĩ nginya saa ũtukũ 7. Ndũnakoma ũkomie ngalĩnĩ. Imagine, ona ndinakoma nĩkomie va. Mũndũ akewa we sio sio kakenda. Mũndũ akeambĩa, "Yani mwĩa va nĩnesa ũneena. Twĩna what? What are we going to talk about?" Namwĩa, "Nĩsĩ we ndũmene ũkĩte wea." Namwĩa, "Talk about this. Mtu ameniumiza hivi, unataka niongee na yeye." Amboni ũu akĩtothi kundĩnĩ ya mwĩa mũnenge ũmbungu enũke. Na andũ asu meakĩa ũthi polisi? Ndithi polisi, nĩthi polisi ũkũweta kyaũ? Na twakundĩte, nĩwesa yu wĩ mwana ongela syĩndũ ingĩ. We were drunk as we were fighting. Na yu ũthi polisi, mwete polisi mũsyĩ, mwete polisi mũsyĩ. One ila drugs ingĩ. One ila drugs ingĩ syũgũtũmĩwa. Ĩtuke story. We! Ũkĩtaeka, ũkĩtaeka, we deal na maũndũ maku. Vau naisye ona ndikũnĩa masters makwa manene, kĩndũ kĩĩ nĩ deal nakyo, nĩ weka. Nĩ weka te, veiwe, ĩla ĩvinda ngeyĩthĩa nĩ weka ngeka ata? Nĩngeka lou neteele mũndũ, neteele masters makwa manene, anene. Nasya kĩndũ kĩĩ nĩ deal nakyo nĩ weka. Tuona nenie ĩndĩ nese mũndũ ũsu wake esosyoka saa 7, namwĩa, "There's nothing to talk about here and I want to go." Akaniendea funguo. Mimi nikatoka, ndiese nese naendete ovu konani. Nese naendete ovu noso cab, nũndũ ndiaĩ nĩtũla matatũ nĩilye ũndũ nĩilye. 'Cause hata kutembea, ndiaĩ nĩkinya naĩ maumivu. Nilikuwa na maumivu. Neta cab nathi kwa beshte yakwa. Beshte yakwa nĩwe wambĩie syĩndũ kwimba kũu, neletha angũlya nũĩye, namwĩa ndinaya kĩndũ, ndiya kĩndũ, no mũnuka nũimbĩte. Ndiathamia, ambĩa, "Ah, eka yu twĩkĩe ice cubes." Ah, ngita na ice cubes mũnuka na vaa uchongo. Nambĩa, "Enda ũshawe na maji moto, na ĩndĩ ndũka ũnywe kaũsũlũ." Twe nanywie kaũsũlũ, nashawa, nenga room downstairs, kakoma o vaa nginya wĩw'e kyaũ nesa. "I don't have any problem, you can stay in my house mpaka time yenye utapona, then go back to school." Wĩw'a neekie kyumwa kĩima. Now, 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 now. Ĩvinda ĩno, masaa ano monthe wĩsĩlĩte maũndũ ano maingĩ, ona ve relative wĩsĩ. Ona Alma ndesĩ. Ũndũ ĩvinda ĩsu ũtaĩ na boyfriend, maybe waĩ ũtonya ũkũnĩa boyfriend wa mwĩa ikũthũki. Boyfriend yoka. Wanĩtikĩtie depression, nĩmũkũnĩa andetheesye. Vau naĩ weka, nĩkwĩa naĩ weka. Waĩ weka ndi. Ndi. Some things you solve alone. Ndi. Nũndũ ũkeyĩthĩa naisye ĩ, yu tele ĩvinda wandiĩte kũya kekandie. Naĩ na mũndũ ũngĩ wa kũsolve. Mademu asu maĩ vau, mo mayakwatanga, mo mayaloĩa, mo mayanengwa mbesa. Wona nĩthi ũmaneenia vau. Nĩme, mbona mko hapa o? O, nĩneenw'e nĩlichwa ku nthĩnĩ. Vau ndyaĩ weka ona vo. Vau tyo vandũ vangĩ naĩ weka. Nĩnĩtembeete kũndũ kwingĩ nĩ weka. Wĩ weka. Kwĩthe mwĩna mbesa siana ata? Vau ivo namanyie. Ai. Nĩsĩ mũndũ nona andũ angĩ maika kĩndũ ũkasya, mwa ngakwata opportunity ĩ, nĩmyosa nda. Opportunity ĩsu wokie. Ũkasisya vitendo vila andũ meeka makwate mbesa. Etu, twĩlĩtu tũnini. Tieni etu taitũ. Tũ twaĩ tũnini na nye nonaa nĩ mũnini, tũ twaĩ tũnini kwĩnye. Na twaĩ vu comfortable. Ai. Twaĩ vu comfortable na baba. Twaĩ wĩanĩ. Ĩ, twĩ wĩanĩ. Kwanza tũng'arĩte. We nasenga kwani. Naku pia tio waĩ mũng'aru. Nang'arĩte vanaekĩte hoodie na nini sweatpant. Nye naumĩte nyũmba na Crocs. Mwendete ũ deliver goods. Ĩ, twendete ũ deliver goods. Ninathi nekalwa nthĩ tene nekalĩtw'e katĩkatĩ wa mũtumĩa ũngĩ best yake na ĩndĩ ũũ mwene nyũmba vaa. Nĩkĩtwe katĩkatĩ. Kai. Saizi wĩna miaka 21. Wĩvo namanyie. Wĩa wĩtawa wa baba. Hey. Nĩ wĩa wĩkw'o. Nĩ wĩa wĩkw'o, imagine. Nyũsĩ nye ndyaĩsĩ. Vau akindikĩa Ngai ndyaĩsĩ nye. I was still young. Ndyaĩsĩ syĩndũ ii nĩ si happen. I was just hearing them, but I've never met, like, someone who would even talk to me kaa ye ni mbaba ya hiyo age anikatie. Nilikuwa naona ikiwa disrespect. Kwani ajiheshimu? Yani, vau nakomanie acho metho me, na ndia act kange, na akita unyoka short yu. Mbola, mbola, nĩtheesye, kano yani, kakwa. Nĩngũkĩa. Nthĩnĩ wa, it's very funny, nĩngũkĩa, nye mwene nthĩnĩ. Walika nthĩnĩ, nĩngũkĩa. Ĩndĩ confidence ĩla nĩwonetye kũũ nza yu. Mwonete, syĩndũ ii namanyĩie. Nĩnona twĩlĩ tũikwatanga ngase Ngai. Ĩndĩ tũũki. Twala ũu kainga tũtavye, nĩtũneenie. Nona we, tũneenie wĩlikye ta matatizoni, woneke ndũmanyĩte, mĩkwate nĩvungĩwe rumunĩ. Kũu ĩyo kyapenie naĩ syĩndũ syĩkĩka mwa. Maweyĩthĩa mo maisha aa no maku. Maisha no ala kamera kaya, wasakwa. Sisya kamera kaya, maisha wambe ũtavya ĩ. Wambe ũtavya. We. Wambe ku advise young girls. Young girls. Young advice mwa. Ma advice eka nĩ ku advice. Eka nĩ ma advice. Nye ĩvinda yu keka ĩnasiasya life yakwa, keka ingwe nĩnendaa mbesa mũno. Kĩngũtavya kĩla mũndũ no endaa mbesa mũno. Ti atĩ ithyonthe twĩendete mbesa, lakini mbesa ii wĩsumya va? Yu keka ĩnendete naenda desperate na mbesa mũthenya ũsu, mũthenya ũsu. Wona chance ĩsu nĩeletha nĩtia. Nĩeletha netĩkĩlile na nanengwa yo mbesa syakwa vau. Na netĩkĩla andũ aũme asu akũũ. Tweka anything they want and give me money. That's it. Don't, like, just be you. Ngai nũkũkwathima, nũkwata mbesa isu. Mbesa isu wona, imagine nũkosikwata. Nũkosikwata nye ĩvinda yu kwanza ndyaĩ ndululu. Ndyaĩ ndululu nye. Nĩasi nategemea mbesa sya ĩthe yakwa. Kabisa, kabisa. Hakuna job nilikuwa nafanya mimi. Nilikuwa nategemea huyo kuzo yangu na babangu kama, lakini kuzo yangu ni yeye anakuwa anafanya, ananifanyia vitu bila mi kumwambia. Yu ambĩkaa ũu. Wow, wow, wow. Sharon Mumbua, nĩona kwasya, Charity na Alma, nawapenda sana. Asante sana, Sharon. Charity, mwendete, sorry for that. Okay, sawa. Katana Electronics Fedha easya, watching live, nĩova Fedha Embakasi. Asante sana, mũndũ kwĩtwa Katana Electronics. Twĩ vano, twĩ na mĩrembo ya kuya kwenyu. Now, pole, pole mũno nũndũ wa maũndũ asu wesĩlile. Vai ũndũ. Nũndũ vai maũndũ asu methaa real. Methaa real. Nyanasya, nyene, kĩndũ kĩmwe naisye ona nĩ vau nĩilyĩ katĩkatĩ ka aũme asu elĩ. Navoyie our Father na ngethi Maria o vau nĩ. Wĩ o vau. O ndikunda we. Wĩ o tipsy. Nĩ o tipsy. Navoya ngethi Maria na our Father. Nasya ko mũndongoesye, nũndũ nye kũnyw'a nĩnyw'ĩte. Nĩnĩtheete ũvoo ũsu. Na ndwone vau ko waĩ wone kya kanũkĩa. Nũndũ tũminda tũya twĩlĩ twĩ vaya ĩ. Nũndũ tũkũnĩra tũyona, they were very confident. Aitwao. Tũminda. Aki, those girls were small. Tũminda. They were small. I think if I might range them, they were 18 and 17 years. What? They were tiny. Even the look and their faces, they were tiny. No, maybe they were 20s. Maybe they were even older than you. Than me, venye they are petite. Na makeup na, si unajua venye kuna venye wanakaanga wenye wanafanyanga hizo vitu. Hey, walikuwa warembo. See, that's it. Wa. In fact, they were older than you. Hey, juwe. Alafu tukiingia, kuna kengine tuliacha nje kakilia. Very beautiful lady. She was crying outside that mansion. Naseng'a ĩndĩ kũĩ kwani, kũĩ na kũkũyu. Mbesa nthei, lakini kwĩna nũndũ ke Uber ĩla twaĩ kambĩa, "Can I go with your Uber?" Like, "Kwani umetoka ule wa huku nje?" "Yeah, I came there with someone, but right now he has taken some other girl." Ah, mubabas. Yeah. Kwanza ũsu aĩ mũnene. Kwanza ũsu aĩ na kĩtambi, kwanza mamũkwata kĩtambi kyake nengi ku appreciate. Na mambesa silĩtwe vu, akianga mbesa si, kũũ kwĩ andũ me mbesa. O massage ĩvu kĩtambi. Eh? Wese, no, nende ya kuimagine toilet tu, tuende no massage. Na no. Wait, these things are happening in Kenya. I know you don't know, and I know most of these people operate their parties in their houses. In their houses, they don't go ati to clubs. We. Asu mekĩaa, kwanza ũsu ekĩte ka liquor store kake, o vau alika vu mention ve ka liquor store with the sitting. Eish. Mũnywe, wenda shisha, wenda chau. Sipo. Zievo. Wenda ũthi ũkoma upstairs, kuna extra rooms na analipisha. Wa? Nĩ nyũmba nene. Nĩ andũ me mbesa. Pole, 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 pole. We need money. We need money. We need money. You need money and hizo ni nyumba zinakaa hivyo. Na andũ asu matembea na nyumba ziko na club. Mwene atembea weapon, nye nonie weapon. Oja. Weapon. Ngalĩ yake ndile ya kwĩthara weapon. Ndaĩ na, ke twithiĩ twilika ngalĩnĩ yake ĩ. Aĩ na weapon. Aĩ na weapon, alikuwa na gun. So, wĩmaanisha na andũ prominent. Yeah, I feel like, but you know, unaweza kuwa na weapon, but it's government imekukubalisha 'cause of security. Lakini security, nini, syĩndũ sya mũthemba ũsu kũisone hotel, hotel licensed. Na si wote na they are very expensive. Sasa ndio nakwambia, hao wanakuanga nazo, they are big. Utapata au, those people, they are still big people, even kwa serikali. Utapata wanajuana na serikali kidogo. 'Cause hao ni watu wanatumianga hizo nini, hizo weapon ni za kuwa keep safe. Maybe wao wako na pesa mingi yenye inaweza ibiwa sana. Uonangi kwa movies, whatever happens in movies is happening in every country. It's real. It's real. Watu unaenda unapeana pesa, unapewa, wewe, hiyo ni ya protection. Hata ukishikwa na polisi nayo, hana hata kushika. Hiyo it's for your protection. Because you are a big person. Kana mboti nĩ andũ elĩ vanu na tũithi break vanini. Nũndũ producer nĩ waimbĩa, tume tũithi break. Sharon Mumbua nĩ ono kwasya kumbe Charity na Halma, ndĩmonena Kĩkamba, my beautiful sisters. Imese Kĩkamba we, imese Kĩkamba, Alma noe. Anyway, nĩtũmanya, nĩtũmanya. Katana Electronics Fedha nĩ ono kwasya Kenya nĩ kwathũkie kweli. Yes. Kenya nĩ kwathũkie. Nĩ kwavyũvie. Walker P nĩ ona kwasya pole sana Charity. Ah, mi nishapoa, mi nishaendelea, Mungu aendee nesa, aendee nesa. No, na andũ asu ĩmandetheisye, which I appreciate them, by the way, for coming into my life. Because some people come into your life for a lesson and other, like, wengine watakuja tu kukua hapo kwa maisha yako forever. Wengine God hawatumangi kuwa hapo forever. They leave a lesson. Kukufungua macho. Kunifungua macho. Watu walinifungua macho sana. Sana, sana. That's what I appreciate about them. Mlinifungua macho kama wana watch. Mlinifungua macho. Wana watch, wana watch. I don't regret being, because nothing happened to me. Thank God. Nothing happened to me. I thank God for kunidirect tu hiyo siku. Whatever I was going through, yani tu akaniondolea tu hivyo. It was not easy. It was not easy. Singetoka hapo nikiwa, like, fine just the way venye tu niliingia hapo. And if they were bad people, bad, bad people, hawangenikubali nitoke. But kitu moja, maybe God aliwaingia, hawakuninyima nitoke. After nimesema kabu yangu imefika, si niliolewa nikaenda vizuri. Those are not people who force you to do anything. That's what I learned. Ukiona hiyo watu kama hao sasa, they don't force you to do anything. Mi hawakuniforce kufanya kitu. Si mademu wengine walikuwa hapo, walifosiwa. Si wao walikuwa raha zao. That's how I just thank God nilitoka tu hapo poa. Na mi sijai, yani hakuna, in all those things I went through, nilitoka nikiwa safe, except tu kupigwa. Hiyo ya kupigwa tu ndio ili nini. Yes, mashabiki maitũ, mũthenya wa ũmũnthĩ twĩ na mũndũ kwĩtwa Charity Mũtheu na Alma Mũtheu. By the way, naimwewa story ya Charity. Ngai! Ya Alma, mbona mũyũmĩw'a? Nĩtũmĩw'ĩte. Twamba ũthi ũnywa break. Twamba ũthi ũnywa kĩw'ũ na tũisyokethya vano. Mashabiki maitũ, tafadhali mũikathi vaasa, ĩkalaniai naitũ vano. Stay tuned. Tafadhali ena ndũ subscribe-ĩte, subscribe account-inĩ ya Ekai Tũneene. Na pia mũ subscribe account-inĩ ya mũndũ kwĩtwa Charity Mũtheu. Channel ĩtawa The Kenyan Girl Diaries. Diaries. Na mũma vau pia, mũ make sure nĩ mwa subscribe account-inĩ ya mũndũ kwĩtwa Alma Mũtheu. Alma, Alma, Alma. By the way, tayari as we speak, 105,000 subscribers. I know. Woo! It's coming, it's coming. It's coming. Kubwa. Ni kubwa. Tunaelekea tu, anaelekea 200. Tafadhali, mashabiki maitũ, tũ make sure mũndũ kwĩtwa Alma Mũtheu nĩwavikia 500,000 subscribers. I know it is possible, eh? It's possible. Kana kokele tukaitũ kala ko kambani. Anyway, mashabiki maitũ, tafadhali, don't go far. Yani, ndũkathi kũasa mũno. We, ĩkalania naitũ. We'll be right back after the break. God bless you.